Irang lintau pai barotan nan tabao rotan baduri oe nan kamuko indah abakasan di dalam indah elok lain oe di dalam indah elok lain dek saluang tolonglah sampaikan ambil rotan kabela kayu duduk abamanu wang dalam rimbun oe bamulo denai dek karagu dalam lurui baji pangpulon oe dalam lurui baji pangpulon dek saluang tolonglah sampaikan Akaputui kayu tasera nan ditimpo pulo de hujan oe kini anak maila pado tangi manimpo badan oe pado tangi manimpo badan dek saluang tolonglah sampaikan kotak rotan carilah kah dek kayu alah kah di kabe oe nan tak guno tuan manyasa dulu barabu imang kodape oe dulu barabu mang kodape dek saluang tolonglah sampaikan oe nan panjang carilah rotan oe nak dape kata litimbun oe asuang pitana nan bayokan itu pianggang rumah tanggung oe itu pianggang rumah tanggung dek saluang tolong